Phasal horo TR01AW1930 marini khungsa Bolero pickup malkhung tei TR01BA8300 marini khungsa bike malkhung thuthai laima bai kisani bagwi kotor patimungni yakni kachikha bike malkhung chaloknai. Patimung Purbo Bamatia Gram Panchayat Jalai Somni amchaini koktwma. Patimungni koktwma mankha hwnkhe no patimung thaio thangwi sogwikha police. Camera বন্ধ কর। Patimungno twi koktwmani bisingtwi sawi mankha phasal horo Purbo Bamatia Gram Panchayat Jalai Somni PWD office amchaio khungsa Bolero pickup malkhung Agulini simi Bamatia phaising thangwi tongmani tei ulta phaising khe Bamatiani simi Aguli bwkhak thangwi tongmani khungsa bike malkhung lahor patimungo kwlaimani koktwma. Phiyaba kisa jorani bagwi kotor patimungni yakar tikha bike malkhung chaloknai. Patimungni koktwma mankheno patimung thaio thangwi sogwikha police. Patimungno twi kok sanani thangwi malkhung chaloknai sakha lamao hakor wngwi twi lomjakni bagwino abo hai patimung patikha hwnwi. গাড়ি যাইতাছে, আমার গাড়ির লগে জানে, আমার লুক নেছে জানে, বাড়ি গেছে কি? বাড়ি গেছে জানে, বাইকের খরচ হইলে আমি দিতাম। মানে গাড়ি লুক নেছে। কি কারণে এই জায়গাতে অ্যাক্সিডেন্ট হয়েছে বলে মনে হয়? জল লাগে, জল, তাই জল বাঁচতে তারা গেছে তো কি? আরে ভাই, এটা কি জল বাঁচতে বারবার মেইন জল, তাই শুধু জল পড়বো, এই লেগা। আর এটা কি তাই কথা? জল পড়বো, ঠিক আছে, আমি যাইতে হবে। তুইলে তুই গাড়ি চালাবো না, এই লেগা। এই জলটাকে মেইন রোডের মধ্যে জমে রয়েছে? হ্যাঁ, মেইন রোডের মধ্যে রয়েছে। Bureau Report, Chini Khorang.